going on, people? It's your boy, Mr. Freedom. Speech today, people. Today, people, I'm reacting to Black Flocko, people. Yeah, reacting to 2 songs, people. Yeah, people. 2 songs back to back, people. Yeah. So it means I'm reacting to 2 songs into 1 video, people. Yeah, it's like this song versus that song. This song versus that song. Yeah, you get it, people? Reacting to 2 songs into 1 video, people, man. Let me know what I missed in the Fenderlin music scene. Because I've gone away. This channel's been gone away. We took a whole year off of not reacting to no music videos in any country, people, man. So you guys have got to keep us intact, but what did we miss? What did we not react to in the year that we've gone? So let us know what to react to in the comment section down below, people. Let's get into this one right about now. Let's go, people. Let's go, people. Let me know what we lost, man. What we missed out in the Fenderlin music scene. So I told my Fenderlin people. Let's go. Baby, missä oot ollu koko mun elämän? Fiilis niinku ilman sua en pysty elämään. Nähtiin just äsken mul on sua ikävä. Kohtelen sua hyvin, en tuserke sun sydäntä ikinä. Se on niin paha, se ei käytä kamaa. Silloin omat rahat. Spliffi raakana, dashis pari sata. Nyt se on märkä. People, also put in the comment section the translation, people, because I need to know these translations. You know what I mean? Put the translations in the comment section. Put the chorus, the verse, the hook. Put everything in English for me so I can understand the song a bit more. Maybe someone else who might want to react to it, they come across this channel in it and they can understand the song. Maybe they want to do reactions videos like me, and now they got the whole lyrics in the comment section and they can go react to it as well. So put that in the comment section, people. Please help me with the translation. It's much appreciated and respected as well. So yeah, people, man, thank you for doing the translation all the time for me and my brother on this channel as well. It's much appreciated by you guys, man. It helps us out a lot with the translations and helping other people out with the translation also. Niinku hana, miksi mä taas rakastun. Ja se on siksi, koska aina kun näen sua mä ilahdun. Yeah. Se on rich bitch, yeah. 6 figures, yeah. Ja silloin I'm messissä rich. What are you saying? He's leveled up, yeah? He's leveled up, people. He's grown, yeah? He's making the 6 figures shit, yeah? I see, man. I see. He's bossing out here. Nigga, bad, niinku Kylie. I never had a wifey. Oota valmista. Man said, yo, forget that. That's too much of a distraction. Know what I mean? He's like, yo, I've got to get to the money first before anything. Before I can do this, do that. You know what I mean? I'm not gonna lie, people, man. Yeah, it does, man. Sometimes it does, like, put you off, man. And, like, can distract you as well, but sometimes that's due to that self-control and stuff like that, and trying to get with the right person to even make it your girl and stuff like that. So it's crazy nowadays with dating and all sorts like that, and then attempt to date, but it's crazy. I don't blame him. I might be. Baby, missä oot ollu koko mun elämän? Fiilis niinku ilman sua en pysty elämään. Nähtiin just äsken mul on sua ikävä. Kohtelen sua hyvin, en tuserke sun sydäntä ikinä. Se on niin paha, se ei käytä kamaa. Silloin omat rahat. Spliffi raakana, dashis pari sata. Nyt se on märkä niinku hana. Joo, se on niin märkää. Se raidaa mua ku rodeo härkää. Yeah. Kyselee rahaa joka päivää. Älä huoli rakas isi sua händlää. Se on aina by my side. My bitch, my babe. Se on ride or die. Ja se on who date. Se huutaa phones ain.
sit kun mä on late. Se on gang dem mä slime, se mun sydämen baby, missä oot ollu koko mun elämän. Fiilis niinku ilman sua en pysty elämään. Nähtiin just äsken mul on sua ikävä. Kohtelen sua hyvin, en tuu särke sun sydäntä ikinä. Se on niin paha, se ei käytä kamaa. Silloin omat rahat. Spliffi raakana, cashis pari sata. Nyt se on märkä niinku hana. There you go, people, man. I like that one. That was a good one. I like it, man. Had like a little jingle to it. Listen to this. Jos se fiilat kun mä meen ineen, toivon sä et oo hetkellinen, toivon ettei sustu mun entinen. I'm a hustler, baby. Jos sä sait tän hustlen crazy, tiedän haluut olla hustlen lady. I'm a hustler, ei oo aika olla lazy. Söpö sä oot kaunis. What about the ladies? Tänä biisä nautit, jo me voidaan tehdä sitä takapekil Audis. Jo me tykkään, liikkuu vitun nopees vauhis. Tulin viemään kruunun, tää on G-baby kausi. Shorty sä oot täydellinen, yeah. Jo se fila kun mä meen ineen, toivon sä et oo hetkellinen, yeah. Toivon ettei sustu mun entinen, yeah. Sä oot liian täydellinen, aina sun perään sä oot täydellinen. Silloin kun herää sä oot täydellinen. Mä oon välillä kusipää, en oo täydellinen. Yeah. I like the production in this, for real. The visuals as well. Hypnotisoit mut samalla tavalla miten mä hypnotisoin sut. Mä oon fucked up ja sä oot fucked up. Tien pitäisit mun puoli jos mä oisin locked up. It's G baby. The auto-tune. Hustler must vittu daily. Mä en iki ollu feikki. Noi haluu olla King Von, haluun olla Jay-Z. Ne hiffas hommat väärin. Noi äijät vaan haluu huudel jollei kääri. Mulla on tarkka plääni. Nigga I'm tryna be a miljonääri. Shorty sä oot täydellinen, yeah. Jo se fila kun mä meen ineen, yeah. Toivon sä et oo hetkellinen, yeah. Toivon ettei sustu mun entinen, yeah. Sä oot liian täydellinen, aina sun perään sä oot täydellinen. Silloin kun herää sä oot täydellinen. Mä oon välillä kusipää, en oo täydellinen. Sä oot liian täydellinen, aina sun perään sä oot täydellinen. Silloin kun herää sä oot täydellinen. Mä oon välillä kusipää, en oo täydellinen. Yeah. Täydellinen. En oo täydellinen. There you go, people. There you go, people.